Harga gas LPG 3 kilogram di Banjarmasin kembali melonjak hingga mencapai Rp40.000 setabungnya dalam beberapa hari ini. Kenaikan gas LPG 3 kilogram ini tentunya berdampak kada hanya pada warga, namun pelaku usaha. Walau begitu, harga makanan di beberapa rumah makan kada mengalami kenaikan lantaran khawatir nantinya akan berdampak pada pelanggan. Harga gas LPG 3 kilogram di Banjarmasin kembali melonjak hingga mencapai Rp40.000 setabungnya dalam beberapa hari ini. Kenaikan gas LPG 3 kilogram ini tentunya berdampak kada hanya pada warga, namun pada pelaku usaha. Nunu, salah seorang pemilik rumah makan di kawasan Jalan Hasanuddin HM, Banjarmasin, wayah ditakuni Prima TV kamarian Sabtu 28 Juni 2025 memadahkan, kelangkaan gas LPG menyebabkan naik harga gas melon tersebut. Walau begitu, harga makanan di rumah makannya kada mengalami kenaikan lantaran khawatir nantinya akan berdampak pada pelanggan. Berapa, Bu? 30. 30 sampai berapa, Bu? 30 sampai 40. 40.000. Biasanya belinya berapa, Bu? Tiga. Tiga. Tiga dalam sehari. Dalam sehari. Kalau masih normal harganya berapa? Normal 20. 20-an. Nah, kalau di luaran, kalau pangkalan 18 setengah. Kenapa, Bu, jadi mahal katanya, Bu? Tahu nggak? Nah, kada tahu jua. Oh, kalau ini harga makanannya naik atau sama aja, Bu? Sama. Sejak kapan, Bu, yang mahal dan langka? Kalau langka nih kira-kira sudah 2 mingguan nih. Hah? Yang Lah, susah nyari lah, Bu lah. Susah nyarinya. Kalau nyari itu ada aja pang dalam yang susahnya nih yang 2 mingguan. Ah, tapi kalau mahal memang sudah lama. Sebulan ada lah, Bu? Lebih. Lebih sebulan lah. Itu harga 30-an ke atas, Bu lah. 30-an tuh. Kenaikan harga gas LPG jua mendapat perhatian dari Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin yang menyatakan pemerintah kota akan segera mengambil langkah untuk mengatasi masalah gas LPG ini demi meringankan beban warga. Muhammad Yamin menyatakan akan berkoordinasi dengan instansi terkait untuk memetakan situasi di lapangan serta melakukan inspeksi ke lapangan. Jika ditemukan adanya pelanggaran, maka agen atau distributor nang memasok ke pengecer akan mendapatkan teguran. Yang pasti ini adalah mungkin kondisi situasi daripada adanya LPG di Kota Banjarmasin, ya. Namun kita menyadari bahwa sudah diatur bahwa harga head daripada LPG sendiri kan sudah jelas. Nah, ini kalau ada pihak yang melakukan hal sesuatu, maka mungkin harus dilakukan penindakan, ya, dari bagian, ya, stakeholder yang ini, baik kolaborasi antara pemerintah dan pihak terkait, ya. Nah, ini nanti kami akan coba melakukan koordinasi dengan pihak bagian ekonomi terkait bagaimana situasi dan kondisi LPG yang ada di Kota Banjarmasin. Nah, kita menghimbau juga kepada, apa namanya, pihak agen bahwa itu sudah diatur harga head yang ditentukan oleh distributor untuk ke agen-agen yang mengedar ke masyarakat di Kota Banjarmasin. Nah, ini juga menjadi catatan keluhan masyarakat bahwa harga LPG sekarang melambung tinggi naik. Maka ini kita berharap nanti dari pihak pemerintah untuk melakukan turun survei ke lapangan ke masyarakat, di wilayah mana yang mana ini menjadi beban masyarakat dalam hal meningkatnya gas LPG yang ada di Kota Banjarmasin.